conlleva un hecho inesperado. La arena bajo los pies se opone a consolidarse bajo el peso de mis ineptitudes. Es que cada vez se aísla como a lo largo del hilo que sostiene a varias ciudades. El aquejamiento de estas tripas. Te mando lentitud, gusto, letargo en el beso que nos damos. Esto es tu papá. Vos sos tu papá golpeando menos. La llorona funeraria lo hace por los hombres que se les coagula por dentro. Desde el dolor en el desgarro, adecuándome al despojo, es de donde me infrinjo la concepción otra vez menos dilatada. Pusiste un ojo sobrador tratando de achatarlo, apocado, como si te costara verme. Me filtras con las pestañas. Entre varios ilusorios, en lo adentro, haces mondadientes pesados para entender caminar. Alguien les dijo que se debe temer a tener miedo. Evitando la inacción se permite tener visiones paulatinas fuera del yo. Sé de sobrevivir combinado con la fuerza sinérgica. Cargas ámbitos de autosuficiencia. Así decides deshacerte en un pago extraño de algo que no tendría que haber sido, aunque culpa siente. Y decide librarse a un estímulo fuera de lo lejos y lo cerca, tan desgarrado, hasta tan vivo, hasta tan impérfluo y cediendo, transpirando letargos de entendimiento paulatino, donde no tendrías que haber estado, estás y decides quemarte, decidiendo liberarte a un extraño decidir que los fuegos mueran de lejos y se vean lentos, dando pálidas incertidumbres. ¿Cuánto, cuánto, cuánto querrás haber hundido? No, no es necesario estar tan, tan sediento ni tan falto de energías y tan estancado en algo que nunca, nunca tendría que tener. Ser pavimento, fuerza, desgarro, transpiración. Tantos climas. ¿Clima para qué? Si todo se dilata, todo se difunde y sigue siendo un estado de maldiciones, quemo, decisiones, extrañece, inválido, quemado, fuegos, extraños, dícese de lo que podría haber sido, nada quema, impleme, suavicio, actitudes extrañas, cada imagino aún la complicidad que tendrían los que ausentes dudan en darme con la piel palpitante. Aguardaré ser besado por la piel en tu cuello. Agua inferior lunar en el lóbulo. Cruzando los muslos, cerrando la boca.
risa nerviosa que vuelve a besarme. Cuero del corazón engrosado, regente él de la profundidad humectada llamándome a desaparecer. Con tal seguro en ti, me harás tibieza.